Daniel Sakhong nih a simmi kha tuzing ta ka sim i, kan mi si ti le cu Paletwa peng ah kanmah ṭanhma ṭit le kanmah ṭanhma chiau a um a si a ti. Cu anmah ṭanhma ṭit le ṭanhma chiau umnak rori hmun rori cu ziang hai vek a cang. Ṭanhma pakhat ah cu lu i cu ne sung ṭanhma pahnih ta cu thong leng um ding an si. Cumi thong leng ummi ah hi a vek a cang thei ti cu kan thei lo i khami kha cu si phot sehla. Asinain himi ah a thupi zetmi cu ziang kannih CB i kan stand le kanmah CNO si kan stand tla, kan stand tla. Nya ek be ching be lu la hnu nu zan tla kan it ding i ziang vek caan nai hlen hi tla i ṭhang awla Paletwa cu khoi si in ti sa, Paletwa cu Chin pi phit di timi cu kannih kan fehpi mi si. Kan aumi tla si. Paletwa ti Chin pi phit di timi cu zing nai 4 a tla i ṭhang awla, ka kaa sung a suak thotho ding. I cumi kha cu kanmah i CB kan stand a si. Cumi ah thawn kanmah i mahamik kan simi thawn zianghman a saimi thu la um lo. I mahamik kha cu si i mahamik kan nei, kha tin relationship kan nei. Asinain Paletwa peng thu ah cu kan vun rel ding ah cu pakhatnak ah cu CNF pakhat lawng nih a phisin thei lo timi cu a fiang. A phisin thei sehla, hlihla laipi a phisin zo ding. Cu vek thotho in CC pakhat lawng nih a phisin thei maw ti cu a phisin thei lo. A phisin thei lo ruah tu ni tiang CC nih tla a phisin thei lo. CB pakhat lawng nih a phisin thei pei maw? Phisin thei lo ding e. A phisin thei lo ding. Curuangah zo nih a phisin ding ti cu kan zate kan lungrual te nih unity kan cang hlan sung maw maw cu mi piahna cu kan phisin thei lo ding. Curuangah pakhatnak ah Chin kan lungrual ṭul kan ti kan au rero mi. Lungrualnak dingah kan tuah ngai pei uh. Lungrual kan duh ngai pei uh. A ṭong lawng men in lungrual kha ngah lo. Thinlung taktak in kan lungrual kha duh kha a ṭul. Cumi kan lungrual hlan sung hmuahhmuah cu Paletwa a yi lawng si lo. Ziang vek a yi hmuahhmuah tla kan tuah thei cuang lo ding. Hi nan, hi lam nih yes a ti le, hi lam nih no a ti ding, cuti pahnih kan kuai tikah cu. Curuangah pakhatnak ah a thupi mi cu kan lungrual a ṭul. Kan lungrual le lawng, mi nih tla in respect ding. Chin an lungrual timi ke te ke ruat uhla thazaang i khoi a si um ti cu CDF pawl nih a si thazaang a um. CDF pawl hmuahhmuah i kom sehla CB i One Army timi One Standard Army kan rel rero mi ah hi kom thluh sehla minung i 10,000 sin 20,000 lai kan um ding. Khami si le cu Take One Army sin kan feh thei ding i Take Standard Army sin kan feh thei ding. Curuangah CDF pawl hmuahhmuah tla si kan lo kau CB i One Army kan tuah dingmi CB Army si lo. Kan Chinpi hrang i army kha kan tuah tlang ding timi kha si ruangah himi army kan tuah si le cu zoh uhla Min Aung Hlaing nih ziangmi si lo, ziangmi lawng si a ṭih ti cu in a lawng si a ṭih Min Aung Hlaing nih. Min Aung Hlaing nih Wa a satsan dan le Min Aung Hlaing nih Chin satsan dan a bang lo pi. Ruat uhla thin dam dan cu, video ah tla an hmu ko ding i a hman ti a si ruangah NCA lai ah, Min Aung Hlaing thusimmi kha CNF ကတော့ ဘာမှမဟုတ်ပါဘူး။ သူတို့နဲ့လည်း ဘာမှပြဿနာမရှိပါဘူး။ ဦးအောင်မင်းတို့က ထည့်ခိုင်းလို့ ထည့်တာပါ။ Ti fang lawng kha kan si cu. Cutikah cu amah Min Aung Hlaing nih tla in ṭih lo, zohman in ṭih lo. In ṭihnak dingah cu kan thazaang a cak a ṭul. Kan thazaang caknak dingah cu kan sinak hmuahhmuah fung hi tiah te kha kan zate kan kom si cu a tumpi, khiak thei lomi a cang vekin kan cak a ṭul, kan kom awk a ṭul. Pakhatnak ah unity a ṭul, pahnihnak ah kan thazaang a cak kan kom awk a ṭul timi kha si. Cumi kan thazaang a cak le lawng Paletwa a yi tla siseh, zo zo a yi tla siseh, kan tuah thei ding. Cun a tawpnak ah pakhat te AGS, tu, zaangfah tein tu ah kha online ah kha a hot zet i Chin World Media ah tla kha an rak ngan i a hot zet i tu fang ah hi, himi hi, hlanlai ah Salai Ṭhet Ni interview, Chin Net ihsin Salai Ṭhet Ni interview kan rak sut lai ah khan tla kha ka rak sut dah i himi question te hi khami ah in rak sut mi cu Paletwa kha zo nih rak umter hmaisa ziangtin si tiah kan, Salai Ṭhet Ni CNF, khimi CNF i an spokesman rori kha ka rak sut i cun ah amah rori nih tla in rak phimi cu 2010, 2011 ah khan kanmah rori nih khan khami lai ah kha umnak kan rak pekmi si ko. Dawhlai i kala si ruang umnak kan rak pekmi si ko tiah khan, ziang ka ti ding pacang takin, khi ziang ka ti ding, a dikmi ka rel a si le ti rori in kha tusun ni tiang ah YouTube ah online rori ah a ṭongmi um ko, nan duh le nan va ngai thei sa, Chinnet ah kha um ding. Kanmah rori nih khan 10, 11 lai ah kha mi meeting lai ah kanmah rori nih umnak in rak dil ruangah Paletwa hi kan rak pekmi si ti rori in khan amah rori nih khan a rak phi. Cutikah khan cumi thu thaw pehpar awk in tuni ah ka lo sut duhmi cu ziang si ti le, CB hi AA thaw in malte tufang ah kha nan relationship kha a ṭha mi le a ṭha deuhmi dinhmun ah kha nan si tikah hi Paletwa hi Chin World Media ah kha Paletwa khayaing kha Arakan asoya a tel timi kha media ah kha a rak langmi kha kan rak hmu tikah himi thu thawn pehpar awk in teh CB lam in teh ziang ha theihmi nan nei maw, himi thu thaw pehpar awk in tehkhinnak ah Arakan lam ah a pawl nih khan an ram ah khan Paletwa kha a um si, a si timi ṭayawan ihsin khan khati vek i an suya hnuai ah um a si le teh CB lam in teh ziang vek ha nan stand timi te in sim thei pei maw? Siseh, khami mizan hrawng ah kha Narinjara timi news pakhat i an rak thlah i, asinain naipai lawng an thlah, naipai lawng an thlah i cucu an phiat sal. I khami kha kan buai rero mi si. Asinain a ziang vek vek tla sisehla, an ci ngia tla seh, an ci ngia lo ah tla seh, a fiangmi cu Paletwa peng ah an um timi kha a fiang i, an um nunu cu ukchung i tla an kong ṭhe an phaw ding timi cu a fiang. I khatlam ah cu vun rel sehla cu minung pakhat le pakhat mawh phurhnak ding vun rel sehla cu mitu i na simmi vekin zo nih si a chichia khun a pek timi kha cu mitu na timi tla kan ngai le ding i, cunain kanmah nih kan thei dan seh cu Buchuk Bungmiat timi i nih tu i Wanci Suthat le khami lai Wanci Chuk Pu Lian Luai hnen a hmuh rori ti vek hrawng tla kha an relmi um i, nan cimi cu a hmaan maw hmaan lo, dik maw dik lo ti cu kai kan sin i an thei ding i, a ziang vek khal sisehla, khami va si phot sehla. Cun pakhatnak ah, pahnihnak ah Daniel Sakhong nih a simmi kha tu zing tla ka sim i, a mi si ti le cu Paletwa peng ah kanmah ṭanhma ṭit le kanmah ṭanhma chiau a um a si a ti. Cu anmah ṭanhma ṭit le ṭanhma chiau umnak rori hmun rori cu ziang hai vek a cang. Ṭanhma pakhat ah cu lu i cu ne sung ṭanhma pahnih tla cu thong leng um ding an si. Cumi thong leng ummi ah hi a vek a cang thei ti cu kan thei lo i, khami kha cu si phot sehla. Asinain himi ah a thupi zetmi cu ziang kannih CB i kan stand le kanmah CNO si kan stand tla, nya ek be ching be lu la hnu nu zan tla kan it ding i ziang vek caan nai 12 a tla i ṭhang awla Paletwa cu khoi si in ti sa, Paletwa cu Chin pi phit di timi cu kannih kan fehpi mi si. Kan aumi tla si. Paletwa di Chin pi phit di timi cu zing nai 4 a tla i ṭhang awla ka kaa sung a suak thotho ding. I cumi kha cu kanmah i CB kan stand a si. Cumi ah thawn kanmah i mahamik kan simi thawn zianghman a saimi thu la um lo. I mahamik kha cu si i mahamik kan nei, kha ten relationship kan nei. Asinain Paletwa peng thu ah cu kan vun rel ding ah cu pakhatnak ah cu CNF pakhat lawng nih a phisin thei lo timi cu a fiang. A phisin thei sehla, hlan lai pi a phisin zo ding. Cuvek thotho in CC pakhat lawng nih a phisin thei maw ti cu a phisin thei lo. A phisin thei lo ruah tu ni tiang CC nih tla a phisin thei lo. CB pakhat lawng nih a phisin thei pei maw? Phisin thei lo ding e, a phisin thei lo ding. Curuangah zo nih a phisin ding ti cu kan zate kan lungrual te nih unity kan cang hlan sung maw cu mi piahna cu kan phisin thei lo ding. Curuangah pakhatnak ah Chin kan lungrual ṭul kan ti kan au rero mi. Lungrualnak dingah kan tuah ngai pei uh. Lungrual kan duh ngai pei uh. A ṭong lawng men in lungrual kha ngah lo. Thinlung taktak in kan lungrual kha duh kha a ṭul. Cumi kan lungrual hlan sung hmuahhmuah cu Paletwa a yi lawng si lo. Ziang vek a yi hmuahhmuah tla kan tuah thei cuang lo ding. Hi lam nih yes a ti le, hi lam nih no a ti ding, cuti pahnih kan kuai tikah cu. Curuangah pakhatnak ah a thupi mi cu kan lungrual a ṭul. Kan lungrual le lawng mi nih tla in respect ding. Chin an lungrual timi. Zoh awla, ka dunglam ah a ummi hi hmaisawng um nasa Vapual. Lungrual tak i nu le a pa hman ṭha lo i pakhat thi le pakhat tla a thi rori i tisa nei tak lungrual tak mi kha tu kha cu pahnih kan kuai i rehsia um zet. I curuangah lungrualnak timi kan hawl ngai pei uh. Khi online men le a mawinak men i lungrual timi kha si loin, ṭhake ṭhake kan lungrualnak ding a si le cu kan a phuaih CB pakhat man kha, kan CNO nih ka rel ṭheumi cu, Chinpi lungrualnak ding a si si le cu CNO CNF tla kan phiat ding a poi ka ti lo timi thinlung kan nih kan pu, thinlung kan nei. Kan Chinpi lungrualnak ding a si tak ah cu CB tla duh le kan cawl pei cu, ciak thotho in CC tla cawl seh, Chinpi lungrualnak cu CNF CNA tla phiat ding seh. Khami kha kan answer si lo maw si? Kan lungrualnak ding a si phawt ah cu, Chin hrang a si phawt ah cu, ziang vek vek tla kan tansan ngam a ṭul i, khati vek lungrual tang kan feh. Cimi lawng i Paletwa a yi tla siseh, a yang yi hmuah tla siseh, kan tong lai dingmi pawl tla siseh, Chin timi hmun khat in kan feh le lawng kan awng min thei ding. Cun pahnihnak ah kan thazaang a cak a ṭul. Tu kha cu yang vek si ti le cu thuanthu ah kan zir i, thing pakhat te kha kan khiak si le cu khiak ol te. Asinain thing pawl kha, fate te pawl kha tom khat in a um si cu khiak thei lo kha a si. Asinain tu kha cu thing pakhat cio in kan um tikah cu khiak kan ol tuk. I kan thazaang kha a fun a tom lo. Kan lungrual lo ruangah. Curuangah tu ah hi ṭhake ṭhake ruat uhla thazaang i khoi a si um ti cu CDF pawl hnenah si thazaang a um. CDF pawl hmuahhmuah i kom sehla CB i One Army timi One Standard Army kan rel rero mi ah hi kom thluh sehla minung i 10,000 a sin 20,000 lai kan um ding. Khami si le cu ṭhake One Army sin kan feh thei ding i ṭhake Standard Army sin kan feh thei ding. Curuangah CDF pawl hmuahhmuah tla si kan lo kau si. One Army kan tuah dingmi CB Army si lo. Kan Chinpi hrang i Army kha kan tuah tlang ding timi kha si ruangah himi Army kan tuah si le cu zoh uhla Min Aung Hlaing nih ziangmi si lo, ziangmi lawng si a ṭih ti cu in a lawng si a ṭih Min Aung Hlaing nih. Min Aung Hlaing nih Wa a siatsan dan le Min Aung Hlaing nih Chin siatsan dan a bang lo pi. Ruat uhla Chin dan dan cu video ah tla an hmu ko ding i a hmaan ṭi a si ruangah NCA lai ah Min Aung Hlaing thusimmi kha CNF ကတော့ ဘာမှ မဟုတ်ပါဘူး။ သူတို့နဲ့လည်း ဘာမှ ပြဿနာ မရှိပါဘူး။ ဦးအောင်မင်းတို့က ထည့်ခိုင်းလို့ ထည့်တာပါ။ Ti fang lawng kha kan si cu. Cutikah cu amah Min Aung Hlaing nih tla in ṭih lo, zohman in ṭih lo. In ṭihnak dingah cu kan thazaang a cak a ṭul. Kan thazaang caknak dingah cu kan sinak hmuahhmuah fung hi tiah te kha kan zate kan kom si cu a tumpi khiak thei lomi a cang vekin kan cak a ṭul, kan kom awk a ṭul. Pakhatnak ah unity a ṭul, pahnihnak ah kan thazaang a cak kan kom awk a ṭul timi ka si. Cimi kan thazaang a cak le lawng Paletwa a yi tla siseh, zo zo a yi tla siseh, kan tuah thei ding. Lungawi.